Ныртӕккӕ уын цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон социалон хызӕгты апарахат сты афӕдзы райдиан. Ресторан «Жемчужина»-мӕ ввахс ӕбӕрӕг лӕппутӕ фыднад фӕкодтой фӕндаггон инспекторты. Ӕмӕ мӕнӕ ныр сӕ хъуыддаг тӕрхондонмӕ бахӕццӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕйӕ. Лӕппуты азымджын кӕнынц Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 380-ӕм статьямӕ гӕсгӕ. Цыбырӕй цауы бӕлвырддзинӕдты тыххӕй зӕгъдзынӕн. Иртӕстытӕй куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы аз дыууын цыппӕрӕм январы ӕхсӕвы фӕндаггон-патрулон службӕйы экипаж бафиппайдта рог хӕдтулгӕ ВАЗ дыууын иу 15. Уый цыд Къостайы номыл проспекты ресторан «Жемчужина»-йы рдӕм, фӕндаггон змӕлды фӕтк халгӕйӕ. Рестораны цурмӕ бацӕугӕйӕ закъонхалӕг рахызт хӕдтулгӕйӕ ӕмӕ бацыд, раздӕр цы лӕппутимӕ бадтысты, уыдонмӕ. Ӕнӕнозтӕй дӕр кӕм уыдаиккой. Пъӕлицӕйы кусджытӕ дзы бадомдтой, цӕмӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕдтулгӕмӕ рацӕуа ӕмӕ йыл административон протокол ныффыссой. Фӕлӕ ӕрыгон лӕппутӕ схъиуд ӕмӕ схъыл ныхас кӕнын семӕ райдыдтой, ома, дам, дзы протокол фыссын ницӕмӕн хъӕуы, зӕгъгӕ. Ныхас ныхасы фӕдыл, фӕлӕ уалынмӕ инспектортыл ӕвзӕр дзыхӕй дзургӕйӕ къухӕй ралӕууыдысты, мӕнӕ нӕ видеокадрты куыд уынут, афтӕ. Баурӕдтой сӕ, бынатмӕ цы пъӕлицӕйӕгтӕ ӕмӕ национ гвардийы кусджытӕ батагъд кодтой, уыдон. Уголовон хъуыддаг балӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы Советон районы тӕрхондонмӕ.